Merhabalar. Sizlere bu videoda Datça Acıbadem macunu tanıtacağım. Datça Acıbadem macunu akciğer ve üst solunum rahatsızlıkları için kullanılan bitkisel %100 doğal bir karışımdır. Beyan kökü, zencefil, acıbadem ve bal karışımından oluşan bu macun öksürük, bronşit, nefes darlığı, balgam sökücü ve akciğer mukusunu temizlemeye yardımcı olmaktadır. Datça acıbadem macununun faydasını aslında bir akciğer detoksu olarak da düşünebilirsiniz. Piyasada sigara bıraktıran macun olarak lanse edilse de sigarayı bırakmanın en güzel yolu bizce beyindir. Beynine ve nefsine hakim olabilen herkes sigarayı bırakabilir. Bu macunun asıl amacının sigara bıraktırmak olmadığını, sigarayı bırakan veya içen kişilerde oluşan akciğer rahatsızlıklarının tedavisinde kullanıldığını söyleyebiliriz. Geçmeyen bir öksürüğünüz varsa, boğazınızda bir batma veya sürekli gelen bir balgam varsa bu ürün tam sizin için diyebiliriz. Orijinal Datça acıbadem macununun nasıl olacağına ve kutu içeriğine gelecek olursak, orijinal Datça acıbadem macununun üzerinde badem ağacı resmi bulunmaktadır. Orijinal Datça macunu üzerinde ufak yazılarla 1863'ten beri Tahirül Nefs yazması gerekmektedir. Orijinal Datça acıbadem macunun üzerinde hologram bulunmaktadır. Bu hologram üzerinde güvenlik kodu bulunmaktadır ve bu güvenlik kodu sorgulanabilmektedir. Orijinal Datça acıbadem macunu kırılmayı önlemek amacıyla içerisinde köpükle birlikte gelmektedir. Orijinal Datça acıbadem macunu 240 gramlık cam kavanozlarda gelmektedir. Cam kavanozun üzerinde etiket olarak kutudaki görselin aynısı vardır. Üzerinde etiketi bulunmayan ürünleri satın almamanızı öneririz. Kavanozun kapağında şeffaf güvenlik bandı göreceksiniz. Bu güvenlik bandını ilk siz açmanız gerekir. Güvenlik bandı olmayan ürünleri satın almamanızı öneririz. Balgam söktürerek rahat bir nefes almak istiyorsanız, geçmeyen öksürükten kurtulmak istiyorsanız, nefesinizin açılmasını istiyorsanız, ciğerlerinizi tazelemek istiyorsanız, akciğerinize detoks yapmak istiyorsanız Datça Acıbadem macunu denemenizi tavsiye ederiz. Hemen 0544 454 0294 nolu WhatsApp destek hattımızdan orijinal Datça macunu hakkında detaylı bilgi alabilir veya hızlı sipariş verebilirsiniz.